On. Jumis. 556 anna. Roof 50 kalla. Oota. Kes? Oota. No. Kes siellä on? Chill, I just want to make car. Niin paljon sen. Kes siin sen Priit üldse traa? Kyllä siinä on mingi Tommi kit, mä oon sen tiedä. Sitten on kit, aga veel Sarri kit ka kuskil. Hakkab tärstama ja. Kellegil seda pistolit on vaja või? Mul oleks Tommit vaja. Kellel see ekstra Tommi on? Ol, või siin. Näks ta on? Vai märis, mõte. Sul on Tommi enda. Võt MP5. Pomba ka. Võt. Võt. Üle otsa. Ta on taga DC roomis. Oma rocket, ma rocket tärge. Sai ta. Siilis teine. Läbi jipet täytyy panna. Oosi taga, Nord 350. Ei ole, se meie omat, seda ma ei näe. Mitä vittu, herra karri. Ma ei näe, näks ta, see ei ole näha. Läheb see rohelise näe. Open. Minge sisse siiliga ära. Minge sisse siiliga. Oota, ta despawnib kiiresti. Kõik lootima. Paeb vägi siia. Tõmmelda ress, otsa. Mingi paet läks meie paesi alla. Oi, ta rikas. Ma nägin kuskil rokete. Vaadake chatti, vaadake chatti. No, wait the frame, mul on garage door. Näe, meie tagpoolt lõhutaks ära. No, meil ei vahu lootki siin ära. Pange uksi ette. Tammaka tühjaka. See ülge meie tagpauti lukku. Oo, üleval. Mul on polymetari metal. Mitte kuk metal. Ei ole midagi, no tegelikult Charcoal oleks väga kaasa võtta, aga noh. Charcoal oleks väga kaasa võtta. On selga, saan selga, saan! Ma... Hea save. Siin ees, et jätaks Charcoal jah. Charcoal ta juba. Ma pean seda minema. Noh, ma ei tea, kas oli vertit, aga... No, me palju sulfi saite, ei saanud seda. Kaks tonni. Vaipa saita. Pooltest tonni gunpowderit. Neli vaipi. Kaks on mul. Windscrap ja suht lamp.